this life, how person go say he wan rain? The same person wey tell God say he wan rain go come dey avoid rain. Imagine now, some kind people go dey pray, "God, help my life, let me rain." Rain dey fall now, nobody gree enter the rain. How dem wan cut the rain now? I don't blame you that because they make you. Your face sef fit be like distraction. IJ. Abeg, God so kind, the rain don stop. The bag for desk. As I take sit down there since, I no dey normal. As una see me dey dance. The breeze wey dey come from there, e reach to dry full community. No be joke. I swear. Oh boy, all my jokes, dem don freeze. Whether na guest joke so that make I warm them. You know that kind story. Praise the Lord. Una no go believe say because of sugar, dem kill somebody. Yes. I don't know why, as a child of God, person no go get self control. Because of sudden crave, you wan go grave. Are you serious? Can you just imagine? Why? Because of appetite, person wan make your own life tight. Jesus! For now, you suppose to take yourself for the whole week. Barbecue go just dey hungry you. You say you wan chop barbecue. You come chop finish, you come use belle face ceiling. Jesus! One guy no hear word. Appetite make dem almost off the light. You see person dey sell pap. Pap, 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 pap. Better hot pap wey sugar catch. Dey hungry me. Na I call the woman. Madam, oh, your pap hot. The woman say yes. You go add enough sugar? Say yes. Oya, dey sell. The woman don sell. He come put the corresponding sugar. I say, madam, that sugar no reach na. You know say na because of the sugar na make me call you. Abeg, add sugar. That woman say, oga, if na because of sugar you call me, I beg you. I no be sugar mommy. Jesus. If you need sugar, go shop, go buy sugar. No be joke. This one wey I come dey tell you, the woman no, before the woman turn, I just say, if you no add the sugar, you forget now. She say, no, no, say the woman na worry woman. That the woman jack am say, oga, wetin dey worry you? I no understand. You wan play with my business. You say make I sell pap, you dey waka. This one na, na sugar come make dem dey fight o. I know say for some area, if dem dey fight, people no sabi separate fight. Na cane dem dey use. Na dem carry cane dey cane dem o. Na where dem dey, one man wey dey supply sugar cane. Jesus. He reach there, he say make supply sugar cane, na he see say dem dey fight. Na he go ask dem, wetin make una dey fight? What is the problem? Na somebody tell am say, oga, na the problem dey your house o. Say, I no understand. Me when I just call you, how the problem take dey my hand? He say, na the problem you hold so. When I look, na sugar cane be this o. He say, yes, na because of sugar na make dem dey pay them. Sugar cane. IJ. When the Bible dey say make people no dey think carnal for church, no be carnally minded, dem no dey hear. Your Sunday for here. I no know wetin one married man see wey he come dey think carnal. E just be like say pastor know say the man don dey think carnal. He come dey say, a carnally minded man cannot receive anything from the Lord. Stop thinking carnal. Oga no hear, he still dey think carnal. Na where he dey, dey think carnally. Na him carnal message. Well, this one na mine. Na him carnal message come from children quarter. Say the rain wey fall, water don flush the pikin go canal. Jesus Lord. Papa dey think carnal. Satan come make am correspond, go flush the pikin go canal. Be joke. For this life, how person go say he wan rain? The same person wey tell God say he wan rain go come dey avoid rain. Imagine now, some kind people go dey pray, God, help my life, let me rain. Rain dey fall now, nobody gree enter the rain. How dem wan cut the rain now? When dem no know whether the rain na shower of blessings from God to make dem rain, whether na living water to flush away their pain, remove their shame and give them fame. After all the avoidance, the same people wey dey draw water from the same rain go come still go house, go baff the same water. Who come lose? Abeg, e get something wey I discover, the businesses for Lagos here, especially those shopping malls and plazas, e be like say they get case for court, because I dey observe their name. You go dey see something like right, RIGHT, or dem go abbreviate am RITE for their name. Before you go here, you see chop right. You waka front again, stop right. You go again, you see X right. That one don lost the right. Na me come dey wonder. I say, hope these people dey up right. Because where me come from, we no dey play with our birthright. And now I come hear say na Lagos I come, Agberos come dey follow me dey argue my fundamental human rights. Because normally the way I take come, I dey expect say my life suppose sweet like the ice cream wey dem dey sell for Just Right. You dey get? I do this material for church. I do this material for church the other day. I don't know why e be like say some people for church dey get this habit. Some just like to dey sit down near window like people wey wan escape. Some like to dey sit down near pillars. Where I take just dey drop that line just right. I no know say two people don already dey argue for seat. This one dey tell this one say this is where I usually sit. So as I come say just right, the human being think say I dey wan support am. Like what you are doing now is not just right. No, I say help me tell am. Help me tell am. It's not right. Help me tell him that what he's doing is not right. People come dey beg the other one. Please, can you move right? As pastor see say the place don dey want to market, altar now shout, all right, please, nobody should fight. As I see say dem don dey wan steal the performance from my hand, I look at the worry boy, nobody can off my light. Wow. Now tell them, at this point, I take my flight. Praise the Lord.